Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst hi chanel yeah of course mi tlhela hi kha hi hi Papa Rhulani loyi hi nga ta kha hi n'wi link na le ka ri stylist and then of course na xa Makhombo and then from there hi ta hi kha hi hetela about a funny matter ya tshinya vantshwa hey ni ta vuya ya so ka siku namuntlha of course ra 10 ta August mi no fika ni hlamala of course ni sungule ni vona this post laha le ka ri stylist of course a nga fika a tsala ku leyi poison hi yin'wana as you can see loko fika hi pfula laha swona ku hoyo va fika va khata swinepe va ri vanharhu it's obviously recent wolowo Papa Rhulani ha n'wi vona kwalano then we also see like a stylist and then also Xamakhombo here okay so what we need to understand ku Papa Rhulani a ku ri khale a kha kombisa hi ntiyo a nga tsakela ku tirha na le ka ri stylist a ku ri khale mi nga mi swi twini ka beef ya ya N'waximanga Papa Rhulani fika kombisa ku i rhandza le ka ri stylist ma vona na even on performances a mi kha mi yi twa Papa Rhulani kha fika kha yi kombisa those stuffs so from there fika hi vona ku tlhela ku postiwa another clip here as you can see so ni to yi tlanga and then hi ta tlhela la afterwards Producer, mikisela, kokwani kupani, monikela nyana, ni nyana, swi nge teki linganwaki, tsomina, swi nge teki linganwaki, yo kwe, swi nge teki laki, yo kwe. Sama khombo, sama khombo, sama khombo wino, Paralenge sama khombo ukutani, Paralenge sama khombo ukutani, Paralenge sama khombo ukutani, Baselekere, gimetani nyana. As I've heard, they were freestyling on this clip. We don't really necessarily know if ku ta ku ri yona the production track or what, but clearly they are freestyling. So leswi ko va a hint yo kombisa ku so like ri stylist na Papa Rhulani se va tirhisana swin'we ku hi sweswi ko ku hey Papa Rhulani na yena vhele vhele munhu wo ti pengisa at times but ku hi now swa tikomba ku ku nga va kha ku na track yi taku because already ma swi twa ku ve le ku freestyleni kwala na Xamakhombo so hopefully hopefully Papa Rhulani a nge ti pengisi loko a nga ti pengisi track yi ta yi ri ndleleni and wa swi tiva ku a xi nghozi hi freestyle Papa Rhulani it can be a hit futhi xi kha xi tirhisana na le ka ri stylist i blind miss wa le ka ri stylist hi ku discover talent va swi vona ku na Xamakhombo so i le henhla swinene and stuff like that so hopefully swi ta famba kahle so for now se swa tikomba ku va va tirhisana swin'we na le ka ri stylist oh swi kahle swinene I mean music wise of course eh swi nga swi nga hi bayizisi a swi tiva ku manager of course i foromani yeah and then from here loko hi suka ka yona a hi tlheleli ka mhaka ya tshinya vanhu swi khale nge se va ka vekela ti-clip ta yona ngwenya la but a hi vekeleni this one loko a hlangana va ka Rabava so a hi tlangeni the clip hi ta tlhela afterwards ya namuntlha tshinya vantshwa ni vhake kwala ka ngove ni le ka Rabava le tinghamuleni ma ti vona na titiraka hi letiya le ka Rabava switirhi swikulukumba tshinya vantshwa i te ku vone ka switirhi a ta dyondza swo tala more ni kwala ka ngove ka Rabava mi nga hi voni hi tlhariha so vutlhari hi tlhela hi byi kuma ka van'wana lava nga tlhariha ku tlula hina hi ya hi ya khopa ti-notes hi vuya hi ta tirha tshinya vantshwa hi mina mina va ka Rabava laniwa va xeweteni ku hello great north hey Adamu, so how is this fun guys this is funny because va ka Rabava lava tshinya vantshwa nga hlangana na vona lava ya va nga referensiwa hi Benard President Benard President nge fika yi kombisa ku na Mr Post i ta twa va ka Rabava va hundza hi ti-taxi of course va kha va chayisa Benny Mayengani even then a kukumuka and stuff like that so what's happening here tshinya vantshwa is indirectly beefing Mr Post hikuva a visitini le ka Rabava leyi a tlhandla this clip is indirectly beefing Mr Post because one swa ku vhele a ri ka ngove na yena it's indirectly a ni tivi ma kota ku swi linkana indirectly is beefing Mr Post because wa swi tiva ku loko a za a endla leswi vanhu va ta kota ku swi reference va ku oh kambe Benny Mayengani yi vula leyi vona va ka Rabava and stuff like that So hey ni ta vuya ka Gaza hali how in the corner is just a funny matter nothing serious loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe twa munhu a ku he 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 u nga ku a va ha rhandzani lavaya vambirhi hi swo swi mi nyuherisaka ehenhla mi lala milenge sweswo na milenge yaleyo ya stock sweets nonsense.